So, hey dol rok, lamsok phiyok kana rok jotono no haini hai tini tei kaisa eko bag ni video no. Hinkhe ang norokno tini phunuknai e bag wamani, pink color bai yellow color khai wamani, pura full video phunuknai. Norok skip khaiyawi naidi. Tei channel o kwtal hinkhe please channel o subscribe khainai, bell icon no all press khainai di. Ang bag wamani video ni logi logi no vlog video rok bo rwi tongo, hinkhe norok je bag wamani video rok nainai rok vlog video bo naibaidi, support khaibaidi, logi tongbaidi, hinkhe norok nai tongbaidi tini video no paithak jora choyawi skip ta khaibaidi, skip khaikha khe buji glak. Eko belai no naithok, belai no twithok, chikonsa khainai logi twijaknai ta twi khai. Bwrwichwk sikla jotono twi mano, juan rok bo jotono twi mano. Tei masa tamo wng tong. Eko bag wana bagwi ang puila no pink color bai yellow color ni wire no rasui nakha, 4.2 feet khai rasui nakha. Oro yellow color tongo 30 ta, pink color tongo atta. Eko oro tongo atta, yellow color hinkhe 30 ta, 4.2 feet khai rasujak. Hinkhe omono tabuk ang swnamna chengsinai eko. Swkang yellow color ni wire no nut swnamwi naganakhu. Eko kaisa nawi nai buchuk bai buchuk soman khai measurement khainai kwcharo murwi nanai. Eko murwi nakha tak tei kaisa nawi buchuk bai buchuk soman khainai kwcharo murwi naphinai. Murma yagulo tabuk naidi. Eko buchuk bai buchuk soman khai kwcharo mukhurwi nakha. Murma yagulo tabuk eko naidi. Eko debrani no hinkhe haino romwi tonnai, yagrani abono hinkhe eko dawi nai. Eko atwi khe dai rinai ta kwcharo dawi tabuk debrani o tolani wire no ayang muri rohornai yagra digi. Aboni yagulo hinkhe tolani wire no hinkhe eko kwchar twi dawi nai sotoni rikha hinkhe eko nut ready wngkha ta basic nut. Atwi kheno ang joto wire jeswk wire tongmani abono haikhe nut swnamwi nabaigrana kho. Yellow color ni wire hinkhe 15 ta nut wngnai tei pink color ni wire hinkhe charta nut wngnai ta. Total 19 ta nut wngnai ta hinkhe ang tabuk swnamwi nabaigrana kho, haikheno same process khainai. Eko joto wire no ang kwnwi kwnwi khainai nut swnamwi nabaikha ta, tabuk hinkhe wana chengsinai, naidi bwtwi khe wa. Eko wana bagwi ang swkangno pink color ni nut swkang kaisa nawi nanai. Eko nawi nakha, omo je cross wngwi tongmani, o cross ni digi no swnamnai naidi eko hai atwi khe cross wngmani o sakani wire no khe murwi nanai. Aboni yagulo hinkhe eko yellow color ni wire je cross wngwi tongmani abono eko debra digi thamano abono murwi tolao twlangwi yang pink color ni wire no atwi khe murwi taisa eko yellow color ni wire no kwchar twi dawi sotoni rwkha hinkhe no wngkha ta. Eko atwi khaino add khainai ta tabuk jotono. Pink color swkang rwngya, aboni yagulo hinkhe yellow color pasta rwnai, aboni yagulo khe taisa pink color rwnai tei eko tolani abono bo ang add khaina nai, atwi kheno same process khai tabuk hinkhe yellow color no murwi nama yagulo eko. Eko atwi khe swnamwi rwkha ta. Eko swnamma yagulo yang je pink color tongmani abono yakarwi rinai. Pink color tongmani abono yakarwi rinai, abono yang baising wngsinai ta. Hinkhe tabuk yellow color tongmani digi o hinkhe yellow color pasta add khaina grana kho ang same process khai. Eko yellow color bai yellow color no murwi atwi khe add khaina gra. Aboni yagulo khe eko tola bo add khai rinai. Atwi khaino ang tabuk tei kaisa add khai phikunai eko yellow color. Omo bai hinkhe tinta wngnai ta, teibo duita add khaina nangnai eko. Tolani bai no murui teisa eko cross khainai add khai rwnai ta. Atwi kheno ang joto add khaina baigrana kho. Pasta yellow color rwma yagulo pink color taisa riphinai. Eko pasta yellow color add khaibaima yagulo tabuk eko je cross cross wngwi tongbaimani o wire no ang jotono add khainai kaisa diamond shape ready khaina grana kho ta eko. Je cross cross tongma abono jotono add khai ribainai tabuk. Eko naidi tola bai saka bai joto add khainai ang kaisa diamond shape ready khaina kha eko mono hinkhe ang puilani simino ready khainajak eko. Naidi je pink color tongmani abono tabuk yellow color thepai ri rinai ta. Shortcut ni bagwi belai video logo hwnwi eko ang puilano ready khai tonwi ri rikha. Obono tabuk add khai rikha hinkhe no wngkha ta. Eko add khaima yagulo tabuk je eko pink color no mankha ang, abo bai tabuk eko taisa swnam phinai ta je gap tongmani abono fill khaina grana kho tabuk diamond shape kotor khai swnamwi nagrana kho ta tabuk. Eko ready khaina kha ang kotor khainai diamond shape, naidi tabuk bwtwi khai kuna wanai bwtwi khai saka wawi tisanai abono phunuknai ang naidi. Eko je side o tongmani ang tam khaina jang naidi. Eko diamond shape to ready wngkha. Tabuk eko imo to chengmani naidi komo chengmani abo khe saka wasamani ta. Hinkhe abono tabuk ang khulugwi nakha eko omono tar naidi eko bwtwi khe wawi najak ang. Eko pink color je tongmani o wire no saka o kaisa eko kaisa baduwi eko mono murui swnamwi nakha ta yang guriwi jotono. Eko yang obo pink color no kaisa badri khe rw ta eko naidi bwtwi khe. O pink color no badri eko obono tei naya ta. Kaisa to yang saka wajak abono hinkhe tei naya ko bisingo, bisingo dai rinai. Hinkhe yellow color bai yellow color no add khainai ta eko. Kuna wana bagwi abo. Hinkhe atwi khe add khai rinai. Eko add khaima yagulo je cross wire makha abo baino wana chengsinai ang. Jotono haikhe pura whole bag wakha hinkhe tabuk complete wngwi thangnai ta. Eko je cross wire tongmani abono wakha hinkhe tei kaisa cross wngnai. Aboni saka o tei kaisa cross wire wakha hinkhe tei kaisa cross manai, atwi kheno pura whole bag complete wngnai ta. Iko kaisa kuna ready wngwi thangkha naidi. Tabuk atwi kheno ang tei kaisa kuna wawi nanai. Iko yang side o atwi kheno pura same process khai iko. Swkang ang yellow colour ba yellow colour no add khai tonijak. Aroni simi no teisa cross wire khai wanai ta. Iko ang pura whole bag wabai bag no ulta philwi nakha, o wire bara no dasonna bagwi. Omorokno ang tabuk dasonwi nabaigrana kho. Iko wire bara no dason bai ang handle kaisa swnamwi paikha, three wire khainai handle swnamwi paikha, hinkhe naidi bwtwi khai three wire handle swnam ang tabuk phunukgano nai tongbaidi. Iko oro simi swnamnai, hinkhe ang iko wire puilano raswi tonikha, hinkhe abono tabuk tinta chabwinai, jeptwi swnamnai abtwi dawi rwnai ta. Swkang iko atwi khe rwi, iko abtwi swnamnai hinkhe abtwino dasonwi nanai. Dama yagulo iko tabuk buchuk bai buchuk soman khainai romwi sotonwi nanai measurement khai iko buchuk bai buchuk soman khai iko sotonwi measurement khai nakha. Iko bwswk khai rasukha naidi iko jeswk wire lok rinai aswk khai ojon khai bag jeswk lok aboni kisa bara khai. Iko naidi kaisa wire nakha ang debrani tabuk yagrani no cross. Taisa debrani no cross, taisa yagrani no iko tola twi cross, taisa debrani no iko tola twi saka twi cross, tabuk taisa yagrani no iko saka twi khe tola twi iko yang saka twi cross. Tabuk naidi bwtwi khe tola twi dul, debrani no iko tola twi dul, yagrani yang kwchar twi khai iko saka twi khai yang tola twi. Tak taisa yagrani no yang tola twi khai murwi debrani kwchar twi khai yang saka twi cross. Atwi kheno ang jeswk wire lokmani rabwi nagrana kho ta. Iko jeswk wire lokmani rabwi nakha tabuk hinkhe iko jeptwi ang puila wana chengkha, mane jeptwi chengkha ta abtwino dawi rwnai ta iko o wire bara no. O wire no dawi bisingtwi khawi rwnai ta thas khai wire bara no hinkhe dasonwi painai. Iko three wire ni handle to ready khai paigra kha tabuk hinkhe khum rwswnai ta, khum ta ang puilani simi no swnamwi tonjak hinkhe iko naidi kwchak colour ni khum rwnai, kwcharo hinkhe pink colour ni nut rijak ta, iko je jaga khum rwnai o jaga dawi bisingtwi khawi rwnai ta. Iko khum to add khai paikha tabuk hinkhe khum ni handle rinai, duita wire khainai, yellow colour ni wire bai no rinai iko naidi. Iko atwi khainai wanai, o jaga no wana chengnai, o jaga no painai ta iko bwtwi khe bwswk khai wire nanai naidi. Aswk khai ojon khai rasui mani. Rasui, abono ojon khai tei kaisa rasui duita wire khainani iko. Iko duita wire rasui nakha. Tabuk abono chabwi nai jeptwi wanai, o jeptwi swnamnai, o jaga dai rinai ta. Dawi, iko dawi nai. Saka o swnam sinai. Aro khe bisi tola wng thango ko. Measurement khai ko. Yang kaisa, yang kaisa, yang kaisa, yang kaisa. Tabuk hinkhe tola twi mursinai ta. Tola twi dului ko yang kwchar twi. Tak teisa yang no tola twi dului yang kwchar twi. Pura easy se duita wire hinkhe. doti doti no rabo rab baio. Iko ready wngbaikha jotono, hinkhe norok tini video no bahai nangjak baikha, like, share, comment khai sana ta pokbaidi. Tai ani bag no nade naithokjak baikha, abo bo comment khai sana ta pokbaidi. Hinkhe tini video o aswkno, malai phinai next video o. Hambai nai tongbaima bagwi.